Salamaik datang para peserta cerdas cermat antar SD se-Kabupaten Sumatera Barat. Magang e dek e nye, se-kabupaten, se-Propinsi Sumatera Barat, Pak. Ah, iyo tu. Oke, penonton. Satahun lamo kito lah bapisah, satahun pulo umua batambah. Dan tibo saatnyo kito mamulai acara nan kito tunggu-tunggu. Ah, baiklah. Seperti yang kita lihat, sudah ada dua regu, yaitu regu A dan regu B. Oke? Silakan regu A memperkenalkan diri Anda. Ah, perkenalkanlah. Nama saya Inur Donek. Dan di sebelah kanan saya, Uncu Karawai. Kami dari SD Negeri Piaman. Ah, demikian tadi penonton. Ah, itu regu A itu dari Piaman, ceknyo. Ah, baiklah para penonton. Ah, kini kito kenalkan pulo regu B. Ah, silakan regu B. Ah, capek atiak perkenalkan, wakatu lah saketek tingga lewat. Deh, baa apo dek panyo sabana MC, eh? Yo, jan manjawek-jawek jo, ka satuang ka dak, dah kalua se lah. Ah, yo, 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 Pak. Saya Pono, dan di sebelah kanan saya Tina Kamek. Kami dari SD KMMS. Apo tadi? KMMS. Apo pulo arti tu? Ha, cubolah tarang, Tek. Kumpulan Murid-murid Mantiak se-Sumatera Barat. Ha, jadi malah. Ha, baiklah, kito mulai sajolah, yo. Ha, cerdas cermat kito ko. Ha, kini, ha, ko pertanyaan ko untuak regu A. Ha, lah siap? Siap, Pak. Ya, regu A. Ha, kini pertanyaan pertamo. Ha, sebutkanlah buah-buahan nan berawalan huruf N. Oh, nenas. Nangka. Ah, ndak dapek lah tu, Pak. Itu se ndak dapek diang lah. Tu manga se cerdas cermat. Ah, kini dilemparkan ka regu B. Ah, silakan regu B, apo? Nenas. Nangka. Nalak. Nuku. Nanggur. Nimangko. Nurian. Ah, baru Dewan Juri. 100. Ah, 100 untuak regu B. Tapuak tangan ciek, ah. Alah. Ah, kini ko pertanyaan untuak regu B lah ko mah. Siap? Siap, Pak. Ha, ko pertanyaannyo. Sebutkan negara yang berbahaya untuk kesehatan manusia. Amerika. Gimana, Dewan Juri? Salah. Ha, karano salah, jawaban kito lemparkan ke regu A. Silakan regu A. Maroko. Baa kok Maroko? Karena Maroko dapat menyebabkan kanker, serangan jantung, impotensi, dan gangguan kehamilan dan janin. Tu marokok tu. Ah, tapi ditanyo ka Dewan Juri tu. Gimana Dewan Juri? 100. Ah, 100 untuak regu A. Ya, tapuak tangan liak. Ha, untuak sesen salanjuiknyo. Ha, kini kito masuak babak rebutan. Ha, sia nan bisa manjawek capek, pencet bel. Ha, ndak bisa manjawek, jan pencet-pencet lo bel. Tabaka ko. Ha, kini ambo akan malagukan sabuah lagu. Ha, takok sia nan mambawa lagu ko, ya. Ha, dangalah. Eh, regu A. Tak tontong kalamai jaguang. 100. Ah, 100 untuak regu A. Ya, tapuak tangan liak. Lagu kadua. Regu B. Lubuak Sao. 100. Ya, tapuak tangan liak. Lah, iko pertanyaan terakhir bagi kedua regu. Ah, berikut, saya akan membawakan sebuah lagu. Ah, takok sia nan mambawa lagu ko, ya. Regu B. Elly Kasim. Salah. Regu A. Melati. Sadonyo salah. Nan mambawa lagu sabanta ko, Opetra. Den nan malambun tadi diang tu.